e, grai jaw ai kumhpa, anhte hta lu da, galoi n di, Jinghpaw laika hpe rau, chyeju dum let sharin hkam la ga. A lu ai shani rai nga u ga law. Ndai ahkying ten kaw na, Jinghpaw laika sharin ai lam hpe hpang mat wa sa na re. Dai ni gaw, hpunggup ga shalat laika kanu hte, brum ga shalat laika kanu, double consonant hte triple consonant hte e ga hkum gaw gap ai lam hpe hkaja mat wa ga. Hpunggup ga shalat laika kanu rai nga ai, sha, sa, hta hte e, brum ga shalat laika kanu triple consonant rai nga ai, chya, hkya, hpya, ndai ni hte nsen shalat laika kanu ni kapyawn nna ga hkum tai wa lam hpe hkaja na re. Nsen shalat laika kanu rai nga ai, a, e, i, u, ai, au, aw, oi, ndai ni hte e, anhte ga shalat laika kanu ni hte kapyawn nna ga hkum byin wa lam hpe hkaja ga. Sha a sha, sha e she, sha i shi, sha u shu, sha ai shai, sha au shau, sha aw shaw, sha oi shoi, sha she shi shu, shai shau shaw shoi, tsa a tsa, tsa e tse, tsa i tsi, tsa u tsu, tsa ai tsai, tsa au tsau, tsa aw tsaw, tsa oi tsoi, tsa tse tsi tsu, tsai tsau tsaw tsoi, hta a hta, hta e hte, hta i hti, hta u htu, hta ai htai, hta au htau, hta aw htaw, hta oi htoi, hta hte hti htu, htai htau htaw htoi. Matut na, brum ga shalat laika kanu ni rai nga ai, chya, hkya, hpya hte e laika hkum gaw gap a ga. Chya a chya, chya e chye, chya i chyi, chya u chyu, chya ai chyai, chya au chyau, chya aw chyaw, chya oi chyoi, chya chye chyi chyu, chyai chyau chyaw chyoi, hkya a hkya, hkya e hkye, hkya i hkyi, hkya u hkyu, hkya ai hkyai, hkya au hkyau, hkya aw hkyaw, hkya oi hkyoi, hkya hkye hkyi hkyu, hkyai hkyau hkyaw hkyoi, hpya a hpya, hpya e hpye, hpya i hpyi, hpya u hpyu, hpya ai hpyai, hpya au hpyau, hpya aw hpyaw, hpya oi hpyoi, hpya hpye hpyi hpyu, hpyai hpyau hpyaw hpyoi, ndai ni rai nga ai. Matut na, lahta de e hkaja mat wa sai, ga hkum ni hte ga yan bai gaw gap yu ga. Ga yan langai, hpya i hpyi, hta a hta, tsa i tsi, hta e hte, chya a chya, ya a ya, u, hpyi hta tsi hte chya ya u. Ga yan lahkawng, ga-a ga, hta-a hta, na-a na, sha-au shau, hta-u htu, sha-aw shaw, la-a la, la-u lu, ai, ga hta na shau htu shaw la lu ai, sha-i shi, tsa-au tsau, tsa-au tsau, ra-ai rai, sa-a sa, wa-a wa, sa-ai sai, la-aw law, shi tsau tsau rai, sa wa sai law, sha-i shi, a, n, ta-a ta, n, pa-u pu, e, sha-u shu, n, ka-au kau, ma-i mi, nga-a nga, ai, da-a da, shi a nta npu e shu nkau mi nga ai da. Lahta na ga yan hpe e anhte kalang mi bai hti yu ga. Hpyi hta tsi hte chya ya u. Ga hta na shau htu shaw la lu ai. Shi tsau tsau rai, sa wa sai law. Shi a nta npu e shu nkau mi nga ai da. Ga yan mali kaw e anhte mu ai, nta nga kaw e, na hpe anhte mu na re, dai hpe e anhte n ngu nsen hte e shapraw ai rai nga ai. Nta, n, pa-u pu, npu, dai hku rai nga ai hku re. Dai rai majaw, dai ni gaw anhte hpung grup ga shalat laika kanu hte e masum brum ga shalat laika kanu ni, double consonant, triple consonant ni hte e ga yan hpe e gaw gap ai lam hpe hkaja mat wa ai lam rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Yawng sharin hkam la ga, manu shada.